Oke, assalamualaikum dulur-dulur. Ini posisi di Stadion Mulyosari Sumbermanyu Wetan. Dan ini lokasi Blizzard ini jauh sekali dari peserta yang lain, kurang lebih 6 km dulur ya. Dan ini masih Riswanda, masih jauh lagi nih. Dan ini penampilannya Blizzard Audio ini. Nah ini Blizzard full box CLA, ini dulur, yang terbaru dengan line air gantung di depan 4, yang di atas 8, 44, 44, 88. Penampakannya ini persis di lapangan nih dulur. Ini masih proses pemasangan, memasang rigging untuk lighting ini dulur. Posisinya di sini di lapangan, nah, di depan situ juga ada sound. Dan ini jaraknya dari rute Karnaval Harjo Kuncaran sekitar 6 kilo lebih dulur ya, 6 km lebih ini jaraknya. Untuk Sriwijaya di sana tadi kurang lebih 3 km, dan ini untuk Blizzard kurang lebih 6 km. Dan ini Riswanda juga tidak jauh dari sini. Ini untuk Blizzard ini. Bisa tatanan yang seperti ini tuh. Ini persis di lapangan. Ini proses pemasangan rigging, lighting, perlightingannya ini. Berapa ini lightingnya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 berarti ada 16 dulur ya. Ada 16 beam ini yang akan dipasang di ini untuk Blizzard ini. Posisinya persis jalan raya di lapangan ini, luas. Ini truk BST Factory. Oke, kita cari lokasinya Riswanda. Oke dulur, dan kita nyampe di lokasinya Riswanda. Ini lokasi Riswanda paling jauh di ujung kidul. Di Blizzard tadi masih ke selatan. Ini jarak dari area karnaval sekitar 7 km dulur ya. Ngeri banget ini. Ini suasana jadi cukup panas dulur. Ini ada arkisnya, Wisdom. Nah ini dulur, penampakan dari Riswanda. Oh, ini selaku tuan rumah wis standby. Terus direkam malah belakang rene. Kok aku golek mulai isu mangko tuan rumah yang ngono ora ngabari. Tuan rumah itu kan di waduh. Ngono pada daerah kidule ya lah, pada tuan rumah. Kowe ndek kene koncoku mutu ndek kene. Iya ta? Iya. Aku takon panitia galur. Aku cedek Riswanda jadi. Lho nek ndi? Ya percaya jariku Haka kan di kono kan. Lah iya. Kok ndek kidul tak telepon ya. Dibane ndek kene. Jarak minggat ning Sriwijaya ning kono lho tengah-tengah. Yo. Iya, Dewian. Lapo panjat nganu aku. Aku malah gak mau metu kono mangan aduh dendi celor ki. Di penampakannya loh seperti ini dulu ya. Jadi ini penampakannya unik. Yang CLA di tengah ada 1, 2, 3, 4. CLA ada 4 di tengah. Turbonya ada berapa ini? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Turbonya ada 6. Radiatornya ada 1, 2, 3. 3 dulu ya. Radiatornya ada 3. Radiator 3. Turbo 1, 2, 3, 4, 6. Dan CLA nya 1, 2, 3, 4, 4. Berapa ini berarti dulu ya? Kita hitung lagi dulu ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 subwoofer dulur. 13 subwoofer. Wah ini lightingnya banyak sekali. Dari Sopongiro lighting ada 1, 2, 3, 4, 8 beam.
dan 8 strobo light, dan juga ada parlet, ada 6 parlet, dan wisdomnya di sini 1 2 3 4 8 wisdom lain area gantingan. Ini dulu penampakannya. Wah, ini dulu. Kira pak kira? Parkirnya 10.000. Oh, murah banget. Murah kayak asik-asikan Murah banget ini. Parkir 10.000. Ini makanya tekannya nggak kemerikan apa tahu dia tak? Kenapa nih? Jacksonnya. Dia Jacksonnya kan belinya. Lokasi. Kalau pinten ten mergi ageng mriko. Nanti jam pinten gen dalu nih. Dugi Panitia. nggih, iku kodose kok jam 11-an lah. Oh, jam 11 pun nonton selesai. Harus selesai. Wiswanda. Lokasinya Pak wadomen to Pak, napa tasik Tomo Darjo Kuncarang gini. Iya. Iki kene pedukuhan. Oh, padukuhane. Dukuhan ini kok tebih men dugi. Kok ya. Kula padose mubang-mubang kok mboten wonten mriko Wiswanda. Sampai ngeluh semriko waduh sini. Oh, perbatasan ini. Argo Tirto iki Argo Tirto. Akhirnya mang takon sapa? Takon wong ndek anu apa jenenge embong-embong ngono. Tahu iku Sriwijaya ora sengaja pethuk ndek kono embong lho. Ana Sri. Ndek lor kono iku. Jero nek kulon. Kok mlebu ngulon? Hah? Iya. Iya. Nata. Wis kok waduh men. Hah? Oh sing umur sing ngalor. 3 kilo lah kok teko Blicat ku paling. Oh, enak ya. 2 kilo. 2 kiloan, kok kene 2 kiloan. 2 kiloan. Jadi nanti ke lapangannya malam apa siang Pak besok? Besok pagi ya, jam 8. Jam 8. Apa akeh cedeken ngono Ris? Katanya ada info battle tipis-tipis wonten napa ngene niku. Sing ndek lapangan iki paling mas sing ndek mriki mboten. Oh, sing penting ngoten. Mau setat aja gitu ya. Pak. Oh ya, untuk setatnya mangke karnavalnya jam pinten, Pak? Perkiraan jam piro iki? Paling jam 5 kan paling. Jam 5. Ada berapa sound system Pak yang mengikuti acara karnaval Harjo Kuncaran ini? Sekitar 33 paling 34. Di Biar Padang ya nih. Untuk Wiswanda sendiri ke bagian nomor berapa ini? Nomor 14. Oh, 14. Tengah-tengah. Tengah-tengah. 13-nya Brewok. Oh, Arburi. berarti Iya. oh berarti anu berurutan sama Brewok. Urutan Ngarep buri, jadi iring-iringan. Blisat. Burine blisat. Buri apa ngerti? Blisat. Niki engken enten dansere napa Jacksone niki. Ana ono wetas iki pas. Oh, wonten mentase. Iki sik ditoto iki. Toto Oh, full dancer berarti meriah banget ini lur. Ada dancernya nanti malam. Berapa dancernya Pak? 5. 5. Waduh. Keren deh. Keren ini. Kalau boleh tahu siapa aja Pak dancernya? Aduh iki apa ya? Pal. Pun kersane pun tetep apa. Yang penting pun cemerep lah nih wonten dancere. Ning desere Pal, dudune Pal. Dancere sapa ae? Dancer Densre Imo Apa? Revita Nia Ramadhani Isma Baby Gomez wes. Taruh Intan Pirang Intan Pirang. Waduh. Berarti full nyeni nanti malam ini ya. Oh, lontran-lontran nih. RT pinten nih Pak? Mulyosari, Mulyo- Harjo Kuncaran RT 32. Oh, Mulyosari Harjo Kuncaran RT 33. 32. Oh, 32. Waduh, los ini RT los ini. Ini untuk sound system apa paling terakhir Pak di sini? Apa masih ada di selatan itu? Enggak ada di selatan. Jadi sudah terakhir ya di sini. Berbatasan. Ya ono nok kono Mas. Tapi sa RT ya, iya sa RT. Terus ART. Oke Pak, terima kasih untuk waktunya ya. Oke. Semoga acaranya sukses Pak. Sukses. Amin. Ini susu nih
kampung selatan nih. Biar kita sepil ke depan untuk posisi di depannya dulur. Nah, ini. Ini jalan gang masuk dulur. Kalau nanti yang mau datang lognya akan saya taruh di kolom deskripsi. Seperti biasa power yang dipakai ada NX 25.000 dan juga ada paslet 14.000. Siap ontran. Siap ontran ini masih proses pemasangan pentasnya dulu, akan siap live dancer untuk acara Jackselis Wanda. Kono piro ya? Loro ah.